Errou o placar, ó, 4 a 1, velho. Luiz aqui no canal. Bora que eu vou.